Kalau kalian pecinta barang-barang yang lucu-lucu dan juga gemes-gemes, kalian wajib banget sih check out headset ini. Nah ini tuh headset yang benar-benar lucu dan juga gemes banget ya guys. Selain dari itu harganya juga murah banget. Nah ini tuh aku tuh suka banget karena ini tuh ada kayak bentuk kelincinya gitu ya di atasnya. Jadi kayak beda dari yang lain. Nah kalau ini tuh untuk masing-masing tombol on off-nya ya guys. Tombol volume juga ada di sini pokoknya. Dan untuk suaranya sendiri itu tuh benar-benar enak banget ya guys didengarnya. Benar-benar harga murah tapi kualitas nggak murahan sih. Di telinga tuh suaranya benar-benar pas, enak banget, nggak yang kekencengan, nggak yang kekecilan juga. Nah yang aku suka juga ini bisa dilipat ya. Jadi kalian langsung aja check out sekarang juga guys.